ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makasigsigarilyo akbadong. Anya, Ingka man gumatang iti maysa nga istik ti sigarilyaw. ay makapasuron mo dahi tangar aramidam tuyang Naa, apay masuron ka. Di mo pala gulpiang, tapnusan ka, baon na baon. Sana kasta nga, agsasarono ti panagsigarilyaw. Awan mat nga rod kwarta. Adda ka dita, nakasikawel. Inton maibos mo dahi ta sigarilyaw, ibaon nakmanay. Naa, anya ngay ti sirbim nga asawa. Agsasaronon ti panang ibaon mo kanyak. Ita ibaon na manay. Karab, adda mom, di tang adda anak na, nga agad adal pa ilan. Iti anya, tataba daw. Iti elementarya. Ha? Apay ka day? No adda mom, ibagam, no kaya nati umay ijabalay. Ha? Alag to ubeng, agyan ijabalay. Kasi akon, timang paadal. Anya? Gumatangak man iti buguong kagawad. Tay muna-muna. Anya ti kayat mo, Kapitan? Jay sagpipisaw, saglilima, wano sagsasanga pulaw. Ay, diyak kaya titingi-tingay. Diyan may salitro ti alaag. Ah, kasta ka day. Anya pa'y tigatangam. May sagalon asoy. Ken may salata mantika. Ah, ay nagado ngayon. Tapno mamimpinsan ti gatang. Sa bagay mo't kit di Mayat day tatap no mamimpinsanan ti magatang nga mausar. No, dalagi di kwartayo, ay kat igulpiyo Nagadumutan a ginatang mo, intay. Una tapno mabayag adi nak ibaon manan nga gatang. Anya? Ay, una yan day ta kinasadot mo. Aha, isumil lang nga isu. Ang kasanungay ti daddo maamasapsapul iti kusina. Ha? Ay, di mo amo talaga ti ag-budget iti kwarta. Di mo amo ti ag-budget na. Day talasadot mo ti pampanunutan. Aha? Ti kunamkit day, di mo kayat ti maibaon, intay. Kaya't mo't lang dagiti dadakil mo nga gyan kay Jay, bubawi. Wen, Uncle Kwarog. Datatabadong ka na o kananatuyang timang paadal kan ka. Wen, Uncle Chip Kwarog. Umay ka nga raw, tay tulod ka na iti balay da. Agyamanak Uncle Chip Kwarog. Ngam niya, agsingsingpet kantoy Jay. Wen, Uncle. Agtultulnog ka kadakwada. Tapno nasaya at kakadakwada, bubawi. Talaga ka diya kayat mo ti agyan dito'y balay. Bubay, Kayat ko, tatabadong. ibagam nga raw, kani tatang mau, kani nanang mau, Wen, tatabadong. Kalpasan na. Umay kayong taon dito'y balay. Tamang rugikan, wag. Anya ngay kumati aramidan ni Buboy dito'y balay, badong. Tapno day babaon mo Anya? Mayat day ta, tapno day nakit ibaon-baon di ta kaslaubeng. Kasjay. Sana balya pagadalan ta ni Buboy. Tinaskay na day babaon ta. Ay katun na. Sikat ti makamaw. Buboy! Buboy! Apay ka din na natuyang. Ibaon ka man ang mapangumatang iti maysa nga istik a sigarilyaw. Di tatersina ni Marikwa ng tibagkatangam Wen na natuyang. Gumatang kamutan iti balor piso a buguaw Anya pa'y ngay? Ken 5 pisos a mantika. Matungpal na natuyang. Buboy. Agpagata nga mamay, iti may sabot iti arak. Ha? Ibagam, asyak tinagpagatang, wag. Sige, tatabadong. Tingna nga din. Gumatang iti may nga stick ti sigarilyo kagawad. Anya? Ubing ka pailaag ngam gumatang ka niti kasta. Imbaunak ngamin ni tatabadong kan nanatuyang. Ay nagloko mo tanda kita nga gasawa. Taibaunda ka gumatang iti kakasta. Bugong kan mantika laang tigatangam, Buboy. Apay ngay? No day ta sigarilyo kan arak, ibagam nga isuda ti gumatang. Anya, saan nakangainik ka ni Marikwanang, Buboy?
Da kayo kano ti mapan gumatang. Ayun na yan. Bubay, ayan nga iti may sa istik a sigarilyo. Awan, tuyang. Sandali na kwan, iti arak, kin sigarilyo. Ay, sapay makayusyo si akaw. Kasanungay dayta. Sika na, timapan. Tasaan da mga ron ang mabalin ni Bubaw ng ikan. Ay, ado ti aramid. Si kanti mapan gumatang. Ay, just kiki, di tikas tuya biyag. Duray man sa anay. Anya, mala, siya nga rudin ti mapan. Mudtoy ti kwartam. Nakaluto ka din, Bubay. Uwan data ba daw? Anya pa ti aramidat. Sige, umunakan ang mga rabi. Kalpasan na, maturog ka mo tayo. Uwan tata ba daw? Bubay, enter parbangaw. Masapa ka bumangaw na. Uwan na natuyang. Nagluto kay ti pamigatan-taya. Aginaw kay ti plataw. Agsakdo ka. Kan mapang kay jebang kagteng kagdalaws. Dalawaga. Uwan na natuyang. Kapanam, Bubawi. Inakagtrabaho iji bang kagdatata ba daw, Uncle Kwaraw? Anya? Kat ni Tata Badungay? Nagbati da mag aduway di balayda. Ha? Agin inom damot iti arak. Anya? Kanayo nakastater aramidin da. Syaklatan ti ibabaon da. No daduma, aglanganak pa iti pagadalan ah. Ay. Diyak amo ang kastagayam ter aramidon dakin ka, Bubawi. Gumatangak kano iti may sa abuti ti arak. Kuna ni nanatuyang. Anya? Kan may sa nga istik a sigarilyo. Manon, di mo't kunak idikan ka, saan amabalin alakwan ka? Sige na. Ikanda kong taong tandak na awan may sangpot ko. Ay, una yan. Asin na, ti mangungat kan ka, Bubay. Ay, tatatabanong ka na natuyang. Kung saan, ibaundak ije ilay. Sapay nagadayo, kapitan. Ay, nagloko daytan aparibadong kan marituyang. Wan nga rod kapitan. Ibaon dakit din day taobeng agumatang iti bisyo da. Ay, ibagam ka ni tatam abadaw. Asaan arumbang asikat ti ibaon da agumatang iti arak. Wano sigarilyo. Sinasaya, bagbaga amda pari badong kan marituyan. Bakbakitan kan laklakayan dan. Pagbaga akpailaan. Enteng, Amudan ti maday, kay nasayaat. kahit ipalagip mo manen kadakwada ang mga nalipatan da. Di dan ngamin makimit-meeting. No kasta nga da meeting iti barangay hall. Ulitem nga ibaga. Maiparit ti mangibaon iti maysa nga ubeng agumatang iti arak ken sigarilyo. Ti ko nam kiday. Talaga apasaway dagiti at taaw. Ay kataganos ka Ala, kasarita to ni pare ba na? Saan lang nga day tatir aramidon dakin ni Bubawi ang kay? Ha? Ibabaon da pa yung agtrabaho iti bangkag da Na, Idinto ta isuda. Ang gigiyan da lang iti balay da. Kat day talagin inom iti arak ter aramidon da. anya? Masyanak nga rod kini Bubawi. Agbabawiak anang irekomenda kan kuana. Sikat tinang irekomenda? Unang kail. Isu ama di matiriknak idinamuak dayta. Ay na pare, pagad-adalin ni Buboy, kunamsa. Ay uray pay, tama ko na at child abuse ter aramidan niya. Nya, Isumit! Ay di man ibaon-baon ti may nga ubeng agumatang iti arakan sigaret. ay lading itak pare ngam talaga nga awan ti maibaon may. Ay kas lang amin isursuro yo ti ubeng agsigarilyo ken aginom iti arak. Ay, pare. Ken may sa, adaday ta iti ordinansa ti barangay. Ay, adaya. Ipadlaw yo adi kay dumardar ay iti barangay meeting. Eh, No adda barangay assembly. Dumar ay kay ngamin. Uncle Kwarog, mabalin nga igatangan nak iti arak. anya? Imbaon na ngamin ni tatabadong agumatang iti arak. Di mo't sana mabali na gumatang kay ti kasta, ha? Isungarod ngagpagatangakin ka. Adto iti kwarta. Nabagaan da lang aruda na sa andak nga ibabaon, ipilit da pailaan.
Maase kayo kanyak, Uncle Chip. Igatangan dak iti arak kan sigarilyo tagawid akon. Ay, sige. Kasyan kamot kahit. Ang mga no ibaon da ka pa ilay. Ay, thank you, Uncle Chip Kwarog. Nagmayat ti mabartag no kastay. Ha? Ni Chip Kwarog. Tumaray tayong kakadwa. Ay, nagsugli kayo. Ay, bumay. Bumay ka dito. Apa yan? Jakputin makataray. Nagamatan kamot langan. Ha? Kwa? Asino dagiti kakadwam nga gininom iti arak di tayo, ha? Asinaw? Sugli ko ni Bubaw, kadagiti naganak na kagawad. Nasaya at mo't kwarog. Tapno di da ibaon-baon. Saan laday taagi baon ti aramidan da? Suruan da pa ikitin ti ubing sigarilyo kan uminom iti arak. Ay, no asinumot at naglako kadakwada iti arak. Ay, kwa. Siya, kagawad kwa nang. Ah, Agpagpagatang ka nung amin ni Tata ba daw? Kat amaw kadi mo ikan. Iso asya akong tigimatang para ken kwa na. anya? Diyak amo nga inuman dagayam. Ay, masurunak. Linangsutan dak lagayam. Ay, maikawa ah. Awanan ni Buboy dito'y balay. Apay nga main? Intulok ka, ngori agsubli ka dagiti naganak na. Badaw, Isumot lang, adi mo may baw na gumatang iti arak ken sigarilyo. uray tay babaon ko met ijay bangkag nga agtrabaho. Ay, uray pay. Tama ko na kano at child abuse. Anya? Isaw, tinako na kanyang ni Parinteng. Ay, sapay uray ubing abasit ni Buboy. Kat kabailan na nga awitin ti dakkel agalon ti danaw. Marabyan nga agtrabaho. Minalampay nga ibabaon ko nga aglutaw uray iti parbangaw. Ay, agsardeng ka man to ya. Awanan ni Buboy. Nagawi day. Makitam ita tinapasamak paray. Ay, diyak mga rodam mo kas jet aramidan ni Buboy paray. Ay itataabo maun. Di mo kunain ang mga lakamanan iti ubeng. Ay, saanan paray. No mga laka iti may sa ababaonan niyaw. Pilyan niyaw dahi tayo saan nga ubeng. Tapno di kay makaswan iti child abuse adi na oras. Ay, un paray. Saanin na talaga. Fix man. Ay natatabadong ka na natoyang. Di yung abuswan ti ubing agtrabaho kada kayo. No awan asiyo, madaksan kayo to. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Logitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Danugam! Sige! Danugam! Kasta! Ay, naglaingan ti manok ka! Ay, sus, maabak sa mo iti manok ko. Ay, talaga mahaba ka ng kail. Nay, natuangan. Sana na makabangaw. Nangabakan, tinakalabaga. Naabakak ka talaga ah. Na, Ha? apa nga kail? Naidagmat ang titibay. Ay, nabanog mo't siguro na. Ay, saan pa analpas ti buksi nga buy-buyan ta? Na, adamot kuryente. Ay, apay nga taas si Mardengay. Ay, dayta TV wa. Lokal nga main. No ka ano nagmayat ti laban. Iso matipan na kaidap na. Saka kusilap. Anyang ay dayta TV yaw. Ay, nag-overheat siguro at diferensyal na. Ay, Itay pa'y nga men,
pagbuyaan ta. Napirdin day ta TV ang wangkail. Apay ang maperde. Kano gatang biday to, hindi pa nawon ti hapon. Chef, anyang iti napasamak iti binuyam a bokseng. Mga abak ko man di manok ka. Ngam kalat mo't ang nagidap ti TV danggal ka. Neko, una yung ngay. Kaya mo sawain, di yung pinalpas di binuyayaw. Saan na? Sapay mga abak di manok ka. Amawag no dyan ay tapagtungtungtungan niyaw. Di bokseng, di TV niya. Ay, wain, tataba daw. Apay nagbuya ka. Sino tinangabak? Di ka di nakalabaga. Wano tayo nakamangisay. Kaya't yung amamuan, no sino tinangaba. Isungal dadamdamagan may no nagbuya ka. Siya pwede ko na ayo, Mike. Nagbuya ka. Wala ta barumi di TV yaw. Nasaya, Mike, tamam, kusay. Nakitam siguro niya, hindi ginatanggap. Kino may sak at timulong anang yun iti TV. Ha? Ay, wag gaya man niya. Nalipatak mitay. Di naktupay tinangdanan. Ay, adwa talagang timaliplipatak. Gagangay ti lumakay. Ha? Angam di bukseng. Kastoy na'y, tinapasamak. Sige. Ha? Dumlag kami. Ididinanog dyan nakalabaga dyan nakalangisay. Sige, danog! Sige, danog ka danog! Talaga mo't kami nanalayin dyan nakalabaga kahit. Kadandanog dyan nakalabaga. Natumba dyan nakalangisay. Oh, nabuyak day tapasay. Hindi kwan. Bimangon dyan nakalangisay. Ha? Bimangon ayamay. Kat no natumba lang aruday. Nay, apay, nabuyan. Agtal na ka ngamin at shape. Anya tituloy na tataba daw. Simublat adimanog dyan nakalangisay. Hay, naabak ti manok mo chip ko raw. Ay, ituloy mo tataba daw. Danog a danog dyan nakalangisay. Sige, danog! Kunak tumay. Ay, naabak kan chip. Sino tinangabak? Ibaga mo natataba daw. Nangabak! Ay, sino nga may tinangabak kaya? Ha? Habang ay, diyan mo malagipan no sino tinangabak. Iyay. No saan ang matarimaan day ta at tibe? Saan kalangan nga agpakpakita kanyak? Intay! Ay. Ha? Uy, unay mo daytan. Kapado sa nakisaan ko ba't apinerde dayta atibe? Wana, ngam jakon mabuya jay drama apad padaanak iti inaldaw. Ay, pangipatari maanak nga taaya. Ay, jay ko malibre. Adaya mo't libre ita. Ay, ada. Ay, mabitlaang man. Agdamagak tuman. Siguraduam ang matarimaan day ta at tibe. Aging gainton bigat. Win! Saan ang mabalin ajak mabuya jay padaanak? Nasken ang mabuyak ti panagsinublan jay bida a lalaki. Kan bida a babae. Apay, ajak malagip no sino tinangabak ay binuyak ang buksing aya. Binuyak mo tikunak. Paray! Ay, mga numadong parnak. Ay, agsartin ka pa. Sika magayam na ito masabat kun baray. Ewan ata di ka pa aglisimot. Naglawat ti pagnaan, sika kumamot ti naglisit Na, kaya nakadumog ka ngamin. Kasla na unag-una ti pampanunutan. Baray, nabuyam ka di buksing itay bigay. Kasano ang nabuyak, bigla ang nag-off ti TV may. Nay, tapay ngay. Naperdin sa? Ay, kitakman baray. Amumot ang nalaing ang agtarimaan iti TV kay. Ha? Ay, ewan, sikat ti birbiro ko, pare. Ha? Birbirukan na? Ewan, sana kon ang mabanog nga agbiraw. Nasarakan kan. Iso nga inta iji balay. Tarim ng ti TV mi. Ay, di nakiguyot na pare. Kita agpay mo no niya ti sakit na ita TV yan. Apay, kas karina yamay. Chik, pagpay mo na. Na, agure ka. Apay asirip-siripam ti unag ti TV ngay paray. Kasto ya talaga ti mangkita. Iti sakit ti TV paray. Di mo na piksaan na pampagan mga numatin nagtibarana. Di ka ka dinatagari pare. Tanay, adadengdenggay. Dingdinggam ngay paray. Jay uni na. Tay jay mo amamuan no anya talaga ti sakit na. Ha? Kasta aya? Nay. Kas lagrarak may. Anja. Dararak ti TV? Na ito nga ron TV yung ti agrarak paray. Anya ngay nga ron ti sakit na paray.
Panagkunakit at dalang kasapulan ang mapairotan, pare. Saan ka madadagan? Nalakala nga matarimaan da ita. Malaman. Talaga nalaing ka nga agtarimaan iti TV ah. Mapan ko lang ala ni Balay, dagiti gamit kaw, amang pairot iti tornilyaw. Magsubliak mo lang, pare. Darasam! Ayan na dito yun, yung pait, kin martilyok to yan. At dalaang dita. Apay adamagam kanya kat si kamot timangus-usar. Ay, damo lagayam dito ay. Apay dagita, an-anwaam. Pan ko tarimada, yung TV ni kumpare ngayon tayo. Anya, tarimaanam, tibe. Wayne, lahat ka nun na idab, yung TV da. Day tapaat kan martilyaw ti pang tarimaan mao. Isumay, adalang pairotan na tornilyo na. Dagita ti pagpairot mao. Apay, madiaya. Pasat ka di day tati kumarkaro apa nagkabaw mo. Kabawa sa asawa mo dita. Mala, panawang kan. Mapanakaw na yan ni Paritay. Inteng, sigurado ka kaday. Akabaulan na tarimaanan ni Pari Badong day tatibe. Kabailan na kanumay. Da, martilyo mo't jay igim na. Uun ngagpasaw. Damagak man. Para ba daw? Apay paray. Rugrug yakaw, natarimaanan dahil yung tibay. Damagak ko man, no limpyo pa lang ay ati panunot mo. Ay, limpyo pa'y muta paray. Ay agsigsigurado aklag kakaiso na at TV may day tatarimnam. Ag-relax ka lang, hati paray. Madanagan kami nga rod kaniban ha. Ay, sakti makam mo paray. Malang rod. Makamu ka na. Sige paray. Pamparam papam pam pamparam. Ay, Pamparam papam pam. apa ada pa seremonya na? Ay, ada. Nah. Kasto na talaga paray. Ha. Madam dama, mayatay dahil yung tibay. Maalalan to amin ang natsa dahil kan kulor to pa yan. Ay, mayat Ay, Jack amo amare. No talaga akabaulan ni Pari Badong at tarimaanan jay TV may. Tapaut kan martilyo mo tinakita kapag tarimaan na. Ay na, kaslasada maibagay ang pagtarimaan iti TV day tapaot kan martilyaw. Ay ka talaga mo't asaan. Ngam narigat ngamin numapirdi ti TV, maray. Ay, yawan pagpuyahan. Winga Road. Ay, day laang tiliw-liwak. Ang nadadaal matan. Nay, kita nimot ka ba dung day ta naggapo di ta balayaw? Magmag na. Dah, agawid siguro. Ay, natarimaan na nga tanjay TV may. Kaslamot sino ang magmag na. Natarimaan siguro Ay, sapay lakuma. Ay, nagsaya at nukasta. Talaga ka di amayatin da ito'y TV niya, Wangkail. Ay, sumati ko na di Pari Badong. Ay, katagbuya tangarudan na. Di ka natagaray. Apay ka day? Ay, ang mga no agidep manan. Dayamot ka sa TV. Iso timbaga ni Pari Badong. So nga agtugaw kalaang. Nakapwisto ako ng agbuyang, Kail. Ay, aguli makata inayadak nga iyon. Masapul pa'y nga inayadang. Puligaw sa konti po puligusan na Wow! Dayta, agunay. agtugawak nga rodan, ops. Dito'y karabay kong agtugaw, Una, ay di talaga yan. Ay, apay nga, Kail. Di mo tanaguni dayta TV ngayon unmaw. Ewan, nangisit lang tamot ti kulor na. Ay, awan pa'y unin ako naman. Kano pinuligos kumot jay una. Gatuwain, nakita pa ya pinuligos, maw. Kanya nga tama ng tinapasamak. Ay. Kaya't nasa wine, napirdilat ta. Sana natarimaan ni Tata Badong. Ay, balo na tanak ni Antim no kastoy laang. Ay, patsimot ngamin nga mumot tayo dyan tarimaan. Natarimaan mo laang jay TV da kapitan. Ay, katuwin na. Natarimaan ka, to yan. Mangibabain ka laang no saan mo ang natarimaan. Natarimaan ko nga raw.
Naglakalang mo, tatarimanay. Mala, yawat mo nga ruden, aje tangdan ma. Kanya, tangdan nga. Na, di nakatinangdanan ni Kapitan. Kumparay, na parinteng. Nagpatangdan ka pa lang, may. Ay kat nagpatangdan ka kumaa, taimbag lang nga igatang ta itisidaan ta. Ay, kababayin mo ta. Sigurado, wag kat katawa da itan. Kun maribanang, nagbuy-buya. Anya nga kipagbuyak iti drama. Saan mat nga ag-unday tatibay? Di nakungtan ah. Nay, ipang urkun sa kan ka iti balunat kaw. Saan ah? Saan ah? Maasan ka iti lakay akas kanyak. Ay, ibabamte balunod mo. Ay na, makaungatak talaga. Ay, makaungutak matan. Asino kumangay, ti saan na makaungay? Ay, andaman aramidak. Ha? Nay, ay pa'y anapan ka dita sang wanan titibay. Makaungutak ko talaga. Ay, di mo buungan dahi ta kakaiso na aktivita Awan pa igatang ta iti baro. Ha? Ag-on ka uno saan? Na, Paungutan na kami kaniba ng dungo. No di ka pa'y laaguni talaga ka. na, ha? Ay. Nag-unmat time in time. Ay na, ay, na. Nagbiro kan iti channel na nga isaw. Na, Apay ang drama ngay. Ay, jak kayat na ita drama. Ha? Ay, buksing. Ayos. Ay, buksing adagaos. Ay, nagmayatan. Kanya pa nga tiyar aramidem ito. Nagtugaw ka, nagbuya ka. na, nagtugaw ka, katmayatan ti bubuya. Ay, naglisi ka dita ah. Jak makita ti buy-buyaat. Ha? Si kalangay at agmay-mayat. Ay, dinanugan ba't adagosan? Ay, dyan nakarinti manok ko. Ay, panapan ka dito sa ngwa ng titibay. Kit nagbanikas ka. Jack kayat ti buksay. Ha? Drama ti kayat ko. Nangugmaw. Drama! Ay, di mo layatan ti balunat day tatibay. Ha? Kasta Siyak mo't itati agtugaw. Tumakder ka dita intay. Tagbuyak mo iti drama. Natarimaan ka nun titibi da Uncle Kao. Iso ang mapanta nagbuya iti bukseng. Kainta, Chep. Makabuy-buyak to pa iti buksing. Basta di nakalabagal at tati manok ko Na, tadi na sukatan. Sana talaga. Dayjay at talagang ti manok Kao. Inta ka rodain. Ay, umay kay agbuya iti buksing. Wanang kail. Ay, Kap, agtugaw ka main. Agtugaw kayo na. Kung nagtumad kan ka, sana naimot ni Uncle Kao. Agulima ka nga mi, Chep. Kasano ang makabuya ta ngayon, tagari ka, mate. Uncle, kanya pa'y langay teraramidam dita sangwanan titibay. Iyon mo na tagbuya tayaw. Iun ko nga rodain. Na, ag-un ka na. Ha? Ni, ungungtan mo ni Kapitanan ti TV na. Sapay buksing ti kayat ko abuyaan. Amo na ti maong tanday ta TV yaw, Uncle. Ay, nalaing day tayo. Kita, hindi imbaga abuksing ka, nagparang ti buksay. Makapabilib Kapitan. Nanggatangan nyo ti day ta atibay. Ta, mabalin mo't abilinan. Ay, gumatangak kumamot iti uray 5. Napanan nga ni kanduam nga usep. Pimanawan mapan ka no gumatang iti TV akas iti TV yaw. Ay nagustuhan na mo iti TV. Bili ba kinitata ba daw? Amo na mo't gayam ti agtarimaan iti TV. Sumit. Natsambaan na basit Mala, agbuya ta nga rudain. Ganasan tati agbuya, tanatarimaan ito yung TV yaw. Ag-relax tayo mamit sagpaminsan. Sige! Ag-enjoy kayo lang ang agbuya iti TV. Takasapulan ti panagrelax. Ala sige! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Teng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika
Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nasiminton na ito'y kalsada nito'y batog ti balayaw. Wen, tatabadong. Kalkalpas na. Isu asaan pa'y kano ang mabalin na pagnaan. Kita mo, agas asok pa'y langaw. Apay ngay, tanito'y laang batog ti balayaw tinasimintaw. Sikan natin napigsakin ni Kapitan. Bayag kaming ngagkumparay. Aging gaita, saan na pa'y laang ngayon pasimintaw? Yung kalsada yung batog ti balay may. Kasanaw, saan kamat ngamin amang mangtad iti regalo kan kwa na? Regalaw, apay kumarigalwak ngay. Di ba nang naimas man ang tilot-luto masidain tayo Apay, mapagsidam ayan ni uncle mo iti saan ang naimas. Ando siguro ti kwartanan niya. Ay na, awan. Ada ayamot kwarta mi kan ni uncle mo. Ano mapay nga rod ngayon kanayo na naimas ti sidayaw? Kat no adda umay mangmangted iti regalo kan ni uncle mo. Kasta ka day. Anya ngay arigalo tit itadakan kwa na. No saan akal deng? Manok. Wow! Nagswerte ni Uncle Gaw. Kanayon amarigalwan. Uray saan na birthday. Ala, ingkakit di ayaban ni uncle mo. Tamangan tayo. Aw, Uncle. Apay day ta baboy ang nakapagod di taigay. Ay, sidaan tayo ah. Ha? Kan, sino jela kaya nagkapo dito'y balayaw? Ay, kung may nakrinigalwan. Baboy ti in regalo na. Wow! Mayat alitsyon day ta, Uncle. Una, da sidaan tayo. Talaga gayam nga adda ti umay mang regalo kan ka. Ay, isarunok nga ipasiminto di kalsada di batog ti balay na. Isuti sukat day ta inted na ababaw. Ay, adda gayam sukat da kita regalaw. Ay, di ka dagdagari. Wanang Kyle, aguli makaklang. Mangantayo ka naon ko na niyantay. Ay, pinartinan di in regalo da kanyak amanok. Wanang Kyle, kanayo na naimas ti sidsidain tayo niya. Kapitan, adu ti mas daaw a kabarangayan tayo. Ay, apay amas daaw da. Apay kano padto mati masimseminto a kalsada. Ke pinadwan iti regalo ah. Ay, depende gayam iti pundo. Ay. Agreklamo nga me ni Kabadong. Dahil ta naglain nga agreklamo. Imbag ko man umangtid iti regalo. Regalo? No daw may agreklamo kan ka. Di mo lata idan sungsong batan. Ay, oo no kastati ko nam, Kapitan. Nagrigat agpasada dito'y kabildatan ita. Un nga rod, Chip. Maperdi ti tricycle kadag iti nagado abato di tadalan. Kan, kula-kulaong mat ti kalsada. Apay ngay, tanasiminto mo tan adagos di kalsada iti batog ti balayaw. Amom ti sikreto di ta, Chip. Tsak nga rod amaw. Anyaya ti sikretaw. Kastoy nga main. Ibaga mo na. Saan, Chip? Tapno agtali na idlata na sikreto dayjay. Ibagamon kanyak Saan nga rudan? Di mo kahit nga ibaga? Danugan ka? Ako ha? Sana? Apay danugan na nga, Chip. Ibagamon. Danihan kon makaungat. Uwain, ibaga kon. Kanayon ko nga ikan iti regalo ni Kapitan. Sika? Mangmangtad ka iti regalo kini Uncle Gaw? Katuin. Inaldaw mapangkuy ka iti upa wano kawitan. Iso jay sinsindamay. Adapay pasurot na akwarta Anya? Ibaga pa yun ni Kapitan, no anya ti kayat na. Kas kumay ti anya. Kas kumay ti kalding. Ay,
Isumit lagay makalat nga damik-mik iti likodan ti balay da angkel kao. Regalok dagi jay. Isu akitam. Nasiminto adagos ti batog may. Badaw, ingkakasarita ni Kapitan. Kidawam kan kuana nga ipasimintunan dito kalsada ti batog ti balayta. Tanay, nagadaw ti madisdisgrasya, gapu iti kinaunog ti abot-abot na. Imbaga, no denggan na. Nadamag ko, masapol, regaluan dahi ta kumparay. Tamno alistaw, ngay pasiminto na ti kalsada, iti batog ti balay. Ay kat barang maalapay lang ay iti pan nakisarita. Total, agkumpari kayo mo. Nay, anya da jay? Ay sos, adda nagirig adakkel atrak dita kalsada. Ay, Wayne. Day takot ti bagbagak a disgrasya a mapasama. Angkel, ada bisitam. Anya ti awit na. Awan mo ti makita. Awan ti manok. Pato. Awan angkel. Damagam no den pulsa na akwarta. Wanang kail. Inak damagay. Di mo pa'y paspastrakin ah. Wanang kail. Tataba daw. At day padamag ni Uncle Kao. Anya dahi ta? Napay nga awang kano ti awit mo amanok, wano pataw. Anya? Apay, masapol nga gawitak iti kakasta. Amin abumis bisita kini Uncle Kao. At darigalo ta. Kasanungay kitawang matawit ko arigalaw. At da kano kwartam dita. Kwarta! Ayawan natin kwarta dito. Saan ka nga rod ang mabalin na sumrek? Kaya't kula nga kasarita ng Uncle Mau. At napatag ngay bagaking kwa na. Ada kwarta na kwaraw. Awan kano Uncle. Pagawi de mom. Nagawit ka naon. Pare! Ni pare mabadong tayo. Awan ti kumpa-kumpare no awan maitid na. Pagawit ka. Nanghigmaw. Ala, nagawit kan. Ayawan. Yak nakasarita ni pare Deng. Apay, awan di tabalayda. Ada! Ngam di nakpulos kinasarita. Tawan ka no ti regalo king kwa na. Kuna na day ta. Isuray! Punugayam di mangmangag ko masapol a regaluan dahi ta, Kapitan. Ison ti uso ita. Isaw! Inyo sunahan ta. Kasanon ngay, anya ti maitid mo kun kuan na regalo. Awan mo nga rod na kukwartam. Kaya dagitingay manok atarakin mo. Ay nabadong piyok da pailaeng. Apa yan na uso ti rin ni galwan na ya? Datayo nga awan maitid na arigalaw ti kaasay. Amangan mat no oray si kamaray. Kat agbiro kamutan iti regalaw. Ay, di nakipadpadakan ni Kapitan. Ay kanasaya at ano sa balik nga opisyal. Mapagtalkanda ka no kasta. Kawan number 1 kagawad nga road. No kasta nga raw. Mabalin ka day at tulungan da kami kinibadong ka. Nakasaganak at tumulong maray. Ibagam laang no kasano ang makatulong akan ka. Ibagam manmut kini Kapitan nga ipasiminto na day to kalsada dito batog ti balaymay. No day taabanag maray, ay kat... Ay agyaman na kamaray no matulungan na kamay. Sigurado nga ramidak day tama Ay, kuna kang naidumduma ka nga opisyal. Tasaan ka adumaw dawat iti regalaw. Agbayad kayo mat abasit maray. Anya, agbayad basay. Tapno damot ganas ko amang hidanon ka ni Kapitan. Manungay day tabasit ako nam. Uray 5,000 laang. Huwa! Uray mo daytan! Nagdakkelan agatan! Kano ikakpay ni Kapitan, ta sigurado adumawat dayja. Ay! Agpapada kayo amin nga opisyal! Agro-pro pa kayo akwarta ken regalaw! Na, makakaungot kan samutan. Talagang agong ungot ha! Di kay lakuman yung butos iday! Na, Babawi ka! Ay, mapanak man igatangan iti pumada. Apay, naibusan dyan pumadam aginatang ko. Awanan, di, agpaili akpay mo. Pagluganam ngay nga agpaili. Iti tricycle ni Kwarog Sapay ko mga rod
Tama itulod na ka aging gayjay ilay. Apay kit din nasaan? Kat no nagmaditipan na kasiminto to kalsada tayo. Kabailan na. Uray to pa'y awang kalsada. Kabailan na apat tarayan di tricycle na. Tulugan ka ng Kyle, tayo tulog ka ni Jay Ilay. Mapit man lang, paray. Ngay, ay apay pare ba daw? Dahito yung aming kalsada, paray. Ay no awan ti maitin mo ang regalo, di ka sumanao. Palagipan ka lang mo't paray. Tagidaksaman. Dawatan na ko dito regalaw. Amin nga kid daw iti anyaman. Nasken amang iti regalaw. Kas, wano in kind. Isungarod asaan ako nga agkid daw king kay ture anyaman. Tawan maitid ko ang regalaw, unukas. Naa, ay pumanaw ka nga ro din ta inkamin. Wala daw tanang Kyle. Palpalagipan ka, paray. Tanay, nagmaday dahito dalan tayaw. Naa, Delikado ka na kita ang biyahe. Nalaingak ngagmanihaw. nangag mo? Amo ka nalaing kakwaraw. Ang nasken lata ti aganad. Nakamamak ti aksidente no kasto ti kalsada. Ay, aglisikan ta inkamin. Shoo! Ay, apay akas to ti taray ti tricycle mo. Ngarutan Kyle. Pero mimit namin lasong-lasong ti kalsada. Ay, bagam no bumaba akon. Ay, sanang Kyle. Ket no naglaing ka driver. Ay, sa bagay Agtugaw ka lang dita. Relax. Na, kwa, diyak makapag-relax ta. Nagdanag ako na. Angkal, kaslad na maisinsina ah. Unya, agparparek na ba't garon ka niya? Ha? Tumpukan ng Kyle! Ha? Maisinan ti sidecar! Ay, tumpukan kay! Delikado! Tumpukan! Nakita ti napasama kagawad. Tagawid ako man, idinasabat ko da kapitan di ta kalsada. Anya ay hati napasamak. Timpuak ni kapitan. Sakbay ana isina jay sidecar ti tricycle ni Kwaraw. Anya, ay unay daytan nga aksidente. Ay, good. Anya nga iti napasamak ka ni Kwaraw. Ni Chip Kwaraw. Ay la, ni Kwaraw, dire-diret sige motor na ijay dakkel akayaw, na itugtog. Ah, Amom na natuyang. Kano nagbiit ang makadanon kanyak dagiti istorya kakasta? naitugtog ni Kwaraw, maray. Wan, naitugtog jay agong na ijay puuntik kayaw. Ah, Agong napaimot. imbag tagong nala ang tinaitugtog. Iso nga ad-adan ang nagbalin alogpat ti agong ni Kwaraw. Na, Adi pa'y kat. Pirming agkarkarupadan kini kapitan. pay akatawaam. Ay na, sa inyo akatawaan no makita yun ni Kwaraw. Ha? Dumanog day jay. Ayawanan ng kay. Sana ko nataraki, aw. Nagkuna? Oh. Adadada na nagbalin ang logpap ti agong ko. Ay, yada yung man ngamin ta sarming badan. Ay, basol mo matday to'y napasamak, intay. Basol ko man din. Amin langan ama di ama pasamat. Basol ka. No sinimintom ko maamin adalan, di mayat ko matikalsada tayo, kat adayo ang madisgrasya kayo. Awanan ti balas ang amayat kanyak, aw. Naa. Huwag nga peso ang kail. Basol mo na ito'y, aw. Ay, Mahilig kang tumat ngamin iti regalo, aw. uwid sa nga agpeso. Talaga basol ko. Anya asa, Ah, talaga abasol mo. Iso asakbay nga adupay ti madisgrasya. Ay na, baliwa mo, day tamadi nga ugalim, intay. sayang dagiti pato manok kalding. Baboy nga itid da. Kanti kwarta nga iawat da. Ay, may saak amang kontra iti day nga aramid mo, intay. May kanuwaak nita. Dagas nita nga ramid ti kapitan ang kail. Iso nga isardeng mon, aw. Kasano nga no Jack isardeng o. Antay, isikan ti makamu kinang kail. Natangken ti ulo na, aw. Ay, kat, adamot mapangor iti balunat. Ay, Oh. ay, ay, Ah. ay, ay. Kaya't mo antay, inakalangan ti balon at mau. Amok ti nakaidulinan na. Ha? Saan ah?
Ay, bye-bye ang pailaang kwarog. Tainton aramidin ng tumanan. No dumawat, wano umawat iti regalo. Ay, ijay munton nga irwar, dagiti balunot ko, ijay lakasa. Wananday, basta yaban naktua. Ay na, Kapitan Enteng, dagiti kagawad na. Aramidin nyo ti umno. Di yu obligaan dagiti agpatulong kada kayo. Amangted iti regalo. Hala sigay! Dinan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fuji Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengay.